Kilagyonig pampuning anak, kampuning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ang kitang manatili, agay kayo. At keka ang timurin. Umpisan tayo po yung kanduang bengin ng kekatang nubina, king pamayanding kandila ng Adbiento. Pamamuklat at panalangin, pamanyinding kandila. O Diyos ng pag-asang Emmanuel, Diyos po salmi. Maniga po kayo po na imbiyemi, ing sala king biyemi. So panyo king misadya king sarili mi aldoldo. Ing balang oras para king pamanyatang ng Kristo. Manok na kake kami, so pan mo king mi bebe para keka. King upaya ning banal na espiritu, tagkilan mo kami, inke kaming selebrasyon, inke kaming pamanyamba, inke kaming pamagsadya king pangabay ng Ginoo. Munye tula at kapuryan keka, ngini manggamang king alananga. Amen. Ding makasalag pong kandila king altar, anagkada po kaya katamo yung maging kandila, busanling madalum dumayato, itabi tamo yung sablang dalumdum, yung sablang dewa kanat kasalanan, nga tangad pong manalangin. Aminan ko. King Diyos, Ama pamakalulu, at kay kayo kapatad, ing mi kasala kumbina, king pamisip, pamangamano, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayap, udinita ipanigapo ko, kang nuwa na Mariyang kapilanmang Virhem, karing sablang anghel ang pombanal, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin nyo ko, king Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa may bayang tutu, pakaluluan na katamo, patawaran na katamo, karing agawatan kasalanan, idala na katamo, king biyalananga. Amen. Hallelujah.
in excelsis Deo. Manalangin tamo, kaniti pong kadwambing iding kikatang nubina, pakaditala na po, ring makasipag tamo po, talapag-obra, ding pengari tamong lalaki, mag-obra po kayong construction, ding kalpintero, mason, steelman, laborer, ding pong guardia, ding pong pengari tamong mamasyadang, na po, tricycle, jeep, dengan pong magandang pong makasipag tamping haring talapag-obra. O ikpaming miglalang at talapangabos ning ketawan, biran mong may katawan niyang tao, ing kaya kangamano, king siya pupuna ng Mariang, kapilan ng Birhen, king pamakyagom na, king kaya kaming pangatao, may pagkalaman niya siya ng merkayanan, king kaya kaming pangadyos, ulinging ginumi, manggaman king alanganga. Amen. Pamamas ng iba't king libro ning Henesis. Inawis nung Jacob ding anak na at nga na karela. Lumapit kayo at makaramdam, o anak ng Jacob, at pakramdaman niya Israel at tatayo. Ika naman Huda, puryanda ka, at dukulake ka rin kapatad mo. Kasalang mo, tatalnan mo labatal. Huda, anak kawaring leon, pasibayo kang sasalikot, kay ba't mong may kamate, leon. Leon kang magpainawa, aena lalapitan ning ninuman. Eya makomisan man ing setro kang Huda, ni ing simbolo ning kayupayana. Ang aking datang iyo, itang tatalan king setro mo, at sukad ng pamintuan ding tao. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Diyos ko ingke kangaring, ke kayang turwanan matul, alang pamangabiran, kingke kang ustisya, dakayanan mesana, banking mit mong katuliran, kayayang pamahalan, ingke kang palayan, at karing mayalipin, ibianaing katuliran. Irasaling katuliran, ingkayong kapananan, irasaling katuliran, ingkayong kapananan. Mananunasan ang ing labwat, magkalubyang dakal, akanawnan, at kaya magaring katuliran, ipamingwa na sana ning ari, ing katuliran daring, at syuking kakaluluwan, ningking kagipitan, kaya lang sa upan. Irasaing katuliran, kikayong kapananan, irasaing katuliran, kikayong kapananan. Miral saing katuliran, kingkayang kapanawnan, laganap saing kapayapan, anting saslag abulan, magariya sa karing, mingat pangat pangdagat, at manipat king ilog Euphrates, ang gaking sikoti ningiato. Irasaing katuliran, ingkayong kapanawnan, irasaing katuliran, ingkayong kapanawnan. Iya sa makalingwaning kayang lagyo, kapilan man, an panatiling kayang kabantugan, kalupaning aldo, mananunasan ang ding bansa, adwanda bendisyoning Diyos, anting gewana kingari. Irasaing katuliran, ingkayong kapanawnan, irasaing katuliran, ingkayong kapanawnan. Parangalan tayo pungeni ing mayap a balita. Alleluia,
May kakeni, kabyasnan ning kekatang Diyos akakatas-katasan. Mantabe ka kimpa maglakbe, kambening upaya at lugod. Ituro mo keng lumakad, karing daklat ning beluan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia. Ing ginamanatili o gagayo, At keka ang timurin, pamamasa king may babalita, agpang kang San Mateo, ligaya keka o Ginoo. iti ang listahan na piyakitan karing pipumpuna ng Yesu Kristo, amen iba't king lain ng David, i David a palipi ng Abraham. I Abraham, anak ni Isaac. Isaac, anak ni Jacob. Jacob, anak na Yuda, ang pong ding kapatad na. Yuda ay anak na kang Tamar di Pares at Sara. I Pares ay anak ni Yesrom. Yesrom ay anak ni Yaran. Yaran ay anak ni Aminadab. Yaminadab ay anak ni Naason. Inaason ay anak ni Salmon. Isalmon ay anak ni Boaz kang Rahab. Iboaz ay anak ni kang Ruth Yobed. Yobed ay anak ni Yese. Yese ay anak ni Aring David. I David ay anak ni Solomon kay maging asawa ng Urias. I Solomon ay anak ni Roboam. I Roboam ay anak ni Abias. Abias ay anak ni Asa. Yasa ayak ni Yosafat. Yosafat ayak ni Joram. Joram ayak ni Yosias. Yosias ay anak ni Jotam. Jotam ay anak ni Yakas. Yakas ay anak ni Ezekias. Ezekias ayak ni Manase. Manase ay anak ni Amon. Amon ay anak ni Josias. Josias ayak ni Yeconias. Ambon ni kayang kapatad. Kanita milyari, ang pangadala na rin Israelin tang biyag king Babylonia. Kanita, kay ba ng pangadala na ang Israelin tang ting biyag karing Babylonia, Yeconias ay anak ni Salatiel. Salatiel ay anak ni Zorobabel. Zorobabel ay anak ni Abiud. Abiud ay anak ni Eliakim. Eliakim ay anak ni Yasor. Yasor ay anak ni Sadok. Sadok ay anak ni Yakim. Yakim ay anak ni Eliud. Eliud ay anak ni Eliasar. Eliasar ay anak ni Matan. Matan ay anak ni Jacob. Jacob, yay tata ng Jose, asawa ng Maria. Maria, yay mga ng Yesu Kristo, amayaw si Kristo. Inya gana-gana, labi lang apat, ding laing manibat kang Abraham hanggang David. Labi lang na mga apat talay, manibat kang David, hanggang king pangadala daring Israelin timbiyag king Babylonia. At labi lang apat ding laing manibat king pangadala ng Israelin timbiyag karing Babylonia, hanggang na king pangabait ng Jesus. Ing mayab ng balita, ng katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Hindi damtamo, ne po, 42 generation la po rin eh. Inglesan po o ing pipumpuna na pong Yesu Kristo. Ne po? Wari po, pwede kang mamiling asawa, pero eka pwedeng mamiling kapatid, eka po pwedeng mamiling pengari. Ne po? Bagay, nga pong Ginoo, at niya naman pong choice, keng karakalatawo, ne po, pero bating pamilya ng Abraham, yung may house chosen people, ne po. Otot mo ay memili Amerika, otot ay memili Pilipinas, ne po. Para yung pag-umpisa na po, yung Yesu Kristo, ne. Pero bali po, kening lisanay, ne, samot-samot la po eh.
umpisang kene po. Ing peka sikat dili nga na ya. Yaring David, ay anak na Solomon, king meging asawa ng Urias. Yaring David po, po, ingkong nepong Jesus. Ulitan kene, David, ay anak na yaring Solomon, king meging asawa ng Urias. Misan po, yaring David, magpayangin niya king kayang palasyo. Kay ikit na po yung babaeng malago, mandiluya. May ka-interest siya. Kaya mag-umpisa kanito, chichempoan ng mandilo, panyilipan eh. Ne po, ari yan. At inyang asawa, karakal na asawa. Pero ining babae, ing lagyo na Batseba. Asawa na pong Urias, military general na, at Chukenggera. So, ing asawa na po, Chukenggera. Tabalo po, uli siguro nga ari yan eh. Pepadaki na yung misa ni Batseba. Hanggang po niya nga buktot na eh. Po may ari ka rin ng kwento. Uli nga buktot na eh, baya mong milako keng kargos, pepadaki na po Urias, sing asawa ng Batseba. Lesingan eh. Saka na peulang kita karela, bangkat mo, sipingan na yung asawa na. Pero ewan na po gewa, ining sundalo. Kaya, ne po, wala may frustrate siya keng plano ng David. Kaya yung tutuking inutos na, itang pekamatas keng gera, nga nang minutos kaya, Uriah sana, idalami kitang sentro na ning gera. Tang potang mikagera mo muna yung dilig mate. Ito po, makanya niya po yung ingkong na pong Jesus. Maria, pero lawan niyo po. Anya pong magal kay seminaryo, ating kaya pong kaklase, nang kaya may pamasyal ka rin bale. Pero, puta pong munta kami kayong bale, at niya palang may itong kapatid, puta pong atyo kami, lalakde po kayong kwarto. Kasi mongoloy dya po yung kapatid na. Rengaliwa po kayo katuwa mo. Rengaliwa, special child la siguro yung anak da. Pwede po sabihan ko, ka makapamiling kapatid. Ka makapamiling pengari. Pero, bali po na, masanting nga balita. Eta naman po may disqualify, yang makanya yung pamilyata mo. Eta naman may disqualify na nakaburi ni nga po, gino kasi makanyan la. Ali po. Bali po, yang makanya yung pamilya, siya lagpiane pamuring Jesus. Po balo, aranasan nyo na. Siguro kaluguran may ining meging asawa mo. Pero potang magbisita kita karela, akit mo rin aliwa, yung kapatid na, yung pengari na. Ne po, siguro ay mo makaing kapad. Pero ne po, balo, rin aliwa, neburi ka nito, yung pagluluan nyo, lingikit yung rin kapatid na, po rin pengari na. Pwede po yung muna lisyong kanin Ing pamilya na pong Jesus, dakale masanting nga ugali, ating prostitute, ating mapanako. Pero may disqualify, alila po. Ila pa mo rin yung pinili ni nga pong Ginoo. Po? Isipan nyo galang, yung pamilyata mo, uling ating masanting nga ugali, kaluguran na katapa mo rin nga pong Ginoo. Itapa mo rin po yung pilinan. Po? Uita po yung meto nga, po, makayama kay nga pong Ginoo. Agyan na po yung kakulangan tamo, still, tamo, madisqualify kayang lugod. Itapa mo rin, inipa mo rin pinili ng pamilya. Agyang makanyan la po. Ot kaya pinili na la, bang atula na la, o kaya bang kanito, po, ilako na yung kasalanan do, hatso na ka rin ito Pero bali po, bala mo, banto, sana la, may kadangalan la. Wari, Mama Mary, kayong pangadina nga na, karakaldang babae. Pero o bata ko kung pinili mo. At uling pinili mo ko, yung pamilya may kadangalan siya. Totoo naman po ini. Kayong pamanyalagpi ng Jesus, kayong pamilya ngayon ni, o to bala mo, po, may ka-honor la.
O ini po yung masyamting nga kakitang balita kene. Agyang makanyan lang pamilya. Sinalagpi pamurin po yung apong ginukarela. At king pamanyalagpi ni apong ginu. Nga naping Mama Maria. Ne, mabilo gayato, sinikat kami. Uling siya lagpihan na kami ni apong ginu. Pupusang kene po. Balo yung pwedeng kwento ngayon 42 generation la, dindam yung po rin nakalalagyo. Pero, oto tanyang linto yung po yung lagyo ng Jesus. At mayari po yung kwento may buuya. Punto? Po tagalang kaya yung pamilyata mo, nengkay etami kakasundo. Po tagalang, nengkay rin yasawa, may papatela, may pate. Po tagalang po nga pong ginoy ang ala. Kaya kumpleto. Kasi keng kwento ngayon ang may kumpleto po Jesus. Anyang linto na po Jesus, to ba lang may kumpleto nga nga gana-gana? Lawan niyo po kayong pamilya. Po tagalang, po, lawan niyo yung balay. Ay, kumpleto ya po balayo, ating aircon, ating gana-gana. Material. Po tangmang kayo, kanyaman, dakal pang alualo klaseng ulam. Pero din kayo, nung managda na mamangan, bakit kaya? Po tagalang, po, pakumpleto kasi alayo pa yung apong gino, kayong pamilyayo. Alayo pa yung Jesus. Kaya sa galang panayan tayang may bait nga ning Pasko. Ining pangadita mo, po tapin, ng karakala material ang mga santing kay bale at kay pamilya. Pati na rin anak, sagana langan kay material na bagay. Pero po to, Jesus siya pong ala. Kaya ning kay tama kahing masaya. Ano po, talakad tam. Payabot tam kong ginoy, kaya katang panalangin. Ang ipakiba yu po, karing balang panalangin, Ginoo. Ibigay mo yung kaya kang pakalulo. Ulitan tayo po. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Baning Santa Iglesia, kapamilataning kayang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna, king pamaglwalo king matulid ding kalulo, uling anak noning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Ban maniwalaya kang Kristo ing yato, at tanggapan ang alok ng kaligtasan, at dibinong pangayanak, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Ting sa pamilya, tanggapan de karing pibale-baleray Kristong talapagligtas, at may bebiyela anting karapat dapat ayanak nin Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Panita mo nga, parati tayang pakamalan, ingkalam ng kaligtasan Kristo, ating dibinong pangayanak, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Para karing sablang manintunan, ban mamiyes ang tungan karing keraklan, ban kalupa ng San Jose, ing esposo ng Maria, maging matatagla, libutat ning mabayad ang obra, ban mapamiyel ang kabiyayan karing pamilyara, at ban ang parangalan daing Diyos, king dapat da, ding gamatra, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Akit da sana indangalan ning obrara, nakipamanalakad ang bali at edespesyo. Importante lang party din sa syudad, ababiyay makapasno, karinan at sarilungan, karing keraklan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Bendisyonan nila sanang parati ng Diyos, reading talapag-obra, ban ing kabyas nanda at siganan, kailangan da king obra,
ipagkalob karela. Pakikuanad ta sana, ring hanggang italakad da, maging matibay lang tuknangan, ring balang pamilya, at ipagobran, ring manintunan. Mikasapat, at panibatan, para king kabiyayan, ring karelang pamilya, ing karelang obra, anting kapakibatan, karing pamangailangan da, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ing kekang pakalulu. Para karing jeepney, ang pan-tricycle driver, miti mawala sana king nanumang aksidente at sakit. Ipadala no sana ning Diyos, ning banal ng anghel, banalang linghapan king pamaklakbera, king dalan, at miras damit mong kapayapan, at alang kasagkulan, king karelang pupuntalan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ing kekang pakalulu. Maging maingat la sana king pamagbiyahe Aldoldo, at aking ingkarelang obra, ang maragul sao, banadala-dala, ring tao karing destinasyon da. Gawan da sanang atimong misyon, in pamang serbisyo, karing aliwa ing ida-idala, lang ligtas, karing balang tao, karing pupuntalan da, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiye mo ing kekang pakalulu. Kimpong katahimikan at doon yung gani sarili yung kapagdasan. O Diyos, sa igpami, pakiramdaman niyo po, dening panalangin mi, pagkalubyo po, lalo na nung makakayap laki kami, itingam po adwan mi, kalagyo ng Kristo, Ginoo mi. Amen. May puri ka ginong Diyos, na meto sa kluban, ulit ng kakang kayapan, tigabing tinabi ang pamigay ko, tinabing buning kabun at pipagalaning tao, para kaya kami magwaing tinabi ng diye. Pipuri ang Diyos, kapilanman. May puri ka ginong Diyos, na meto sa kluban, ulit ng kakang kayapan, tigabing ala kayong pamigay ko, ala kay ba't karingubas, pipagalaning tao,
Para kaya magawa ang inuman ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Wasan mo ko ginuking dewakan ko. Panapaya mo ko karing kukulangan ko. Maging tinapeli pa magsaya, maging alapin kay kang lugod, maging dalitin kay kang tulak, maging tingang katawan o Ginoo. Rawet megilo, itip tinape sinira, ning sakit at lungkot, tinape ning pagal, tinape ning kapras, gawan mo na'y tinape ning tulang, maging tinape ning pamagsaya, maging anak ni kay kang lugod, maging dalit ni kay kang tulang, maging kay kang katawan o Ginoo, maging tinape ning pamagsaya, maging anak ni kay kang lugod, maging dalit ni kay kang tulang, maging kay kang katawan o Ginoo. Manalangin kayo kapatad, bain kaya kayo't kakong daon, matanggap yara pa ning Diyos, sigpang may payang tuto. Tanggapan niya sa ning ginuitin daon karing gamat mo, kingi kapuri at ikaligaya ning kayan lagyo, king kay katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Igpaming miglalang, panuanan mo po siya na retingain, ning kaya kang balayan, kapamilatan iting Eucharistia, ibayo mo kami king tinapay iba't banwa. Itingam po adwan mi kilagyo ng Kristo, ang ginumi, Amen. ang ginumanatili, agigayo, At keka antimurin, yat na yoring puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat-dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o igpa. Diyos king alanganggat, lubos may paya. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Delanen ing indong biren king kayang sepupunan, kambening alang kasimpar ang alugod. Si Janang wana talapaminyag ing kayang panyatang. Pekilala ne karing tao niyang dinatang ne. Uli mo na nung lugod na kekatamo, kitma na katamong tula. Nganing pagsadyan tayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabayit. Kanita potang datang ne, na nakatang masigasig makabante at manalangin. Kabang ding puso tamo maglapo, laking kapagmulalan at kapurian. Uli nito, kambering sablang koro ding angel karing banwa, daralit ming kang ligaya, alantok ng ngaming ang kakanta. Banal, banal, banal ya'y Ginoo, Diyos mayupaya. Mitnuyin patpon, tiglapon, ingkeng kaligaya. Hosana, Hosana, ingkakatas-katasan. Walidarta, ilagyon, Ginoo. Walidarta, ilagyon, Ginoo. Hosana, Hosana, ingkakatas-katasan. Walidarta, ilagyon, Ginoo. Walidarta, ilagyon, Ginoo. Ikapining banal o igpa, iking sibol ning sablang kabanalan. Uli nito, ipanigapumi, itugtog mi ng espiritu mo, anti mo yung titi pangambon, karetingayin mi. Bang pabanala
Para kaya kami, gawa na lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang bengeng mi pagtaksilan niya, bayo na ko siyang lobdinaw ning biyena, king pamayla sampung kamatayan. Kinuha na yung tinape, pepasalamatan akat pinuri, pirasyo na yung tinape, dinwang na iti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti, ikayungan, mga kayo kaniti, uling iting katawan ko, amidaon, baragay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanya mo naman kay bating apunan, king waning kaalis. Pasibay na kang pepasalamatan at pinuri. Dinwang na iti karing disipulo na nga na. Kuanan niya iti, ikayungan, minum kayo kaniti. Uling iting kaalis ning daya ko. Ing daya ning bayo, ang pongalanggang tipan. Ami bubu, para kay kayo't para karing siyamlang tao. Bangkanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaga na kayo kana ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Ipasyag tayong misteryo ng kakatang kasalpantayanan. Nyangining gaganakan mi, o mapamakalulungig pa, ang kamatayan ng ponging pangasubli ng mebye. Daraon mi akikaiting tinape ng biye at ang kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ang pepalerian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulo king katawan ng pongdaya ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ng banal Espiritu. Ganakan may waig pa, ing banal na kapulungan mo ang makalaganap kay meto yato, man may ganap yaking lugod. Kambi ng Leo 14, ing kaya kaming Santo Papa, Florentino, ing kaya kaming Arsobispo, Pasiano, Bishop Emerito, ding siyablang obispo, siyablang pari, diakono, at ding siyablang susuyo king banal na kapulungan mo. Kimpong katahimikan ngeni, adwan niyo po yung sarili yung kapagnasan, kaniting misa. Pangaditala po, rin kaya katang pamilya, yabe talag yung panalangin tamo po rin kaya katang mete, may painawan no po siya na aking kapayapan. Pakaluluan mo kami Ginoo, gawan mo kengang karapadapat magamit kimbialanganga, man kambening no nabiren na Maria, indo ning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe na rin nuan apostol, kambe ng San Agustin, at ning sablang banal, amibiyebiyay kalugod-lugod keka, king kakabaning panawon, apuryan ng pangapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristo, anak mo. King kapamilatan na kambe na ampong kaya, kagam ni Banal Espiritu, sablang parangalang pong ligaya kay kao Diyos, sig panglubos maipaya, manggaman king alanganga. Mapaminto king amano ning talapangabos at inalkos ning banal ng turo, nga tangan pong mangangas manalangin.
Igabos mo kami o ginukisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupaning pakaluno mo. Mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan. Mikabiyos kami ngalang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pong pagsadyan mi. Impayatan ng mipnong ligaya. Ning talapangabos ming Yeso Kristo. O Diyos, sa igpami, ang ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na, ang kapayapan lalakuan ko kay kayo, ang kapayapan ko babiye ko kay kayo. Mula po sana babalik nan din kasalanan mi, nung pansinan mo yung kasalpantayan ng banala kapulungan mo. Layon mo yung pamayapan ng paumpisan meto nga nagpangking kaburian mo, ika mabibiyang pong magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Kapayapan na po ng Ginoo manatili siya kapilamang kay kayo. At keka ang timurin. Pakitangan po ngayon, may kakalugod tamo. Peace po, kaya katamo nga. Diyo Jesus, ang kordero ng Diyos, niyo imilako yung kasalanan ng yato, nuwan laring mayaos, kingapo na ng kordero. Ginu, kumatampang tanggap keka, dapat king kasmay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo, isadsad na katansana, king bialananga. Amen. Itangan pong sinimba, magkomunyon tamo, nepo, ala pong mumuling eme kinabang.
Sikla utangan po ngayon pagkadita lang po rin pamilyata. Palyari ko pong makyabe ngayon rin po kaya kaming pengaring talapag-obra. Nung ating pong kalpintero kayo, mason, stillman, basta rin mga gobra kayong construction. Dahil mamasado. Ako po marine, na makyabe ko kayo para ko po nga bless. Ganaganang pengaring ming lalaki, sinimba, po, munta ko nga po kayo sana, para ko nga bless. Rin pong mag-birthday, makyabe kayo naman, ana. Dahil mag-wedding, ating wedding anniversary kayo. Please po, maragulya po yung altar, ating kolugal kayo ni. Gana-gana pong pengari mi, at alapag-obra, po, dahil guardia, mamasada, ano po. Please, ating ko ang pulugal kayo ni King Altar, agyang talakad kayo mo. Ano po, abi-abi tang mga diken Reta po nga tsukelwal, panayan da kayo. Ne po, bako pong mabless. Nung ating pong kalpintero kayong kalupan na San Jose. Ne po, rin pong mag-obra kayong construction, makiabi kayo po sana kayo Agyan talakad na kayo po. Ne, rin, aliwa. No, I mean, siklawod. Opo, agyang kikilik pa niya po yung anak yun, basta munta kayo Kenny. Pagkaditala po ngayon, rin katang pamilya. Panalangin para king pamilya. Ginong Diyos, ikayo po yung panibataning lugod ning balang pamilya king Banwa at Yatu. Igpa, lugod ka at biye, kapamilataning kekong anak, Yeso Kristo, amay bayit king kapamilataning metong ababay, at king kapamilataning banalay espiritu, asibol ning dibinong lunus. Ipagkalubyo po na ing balang pamilya ketik king Yatu, maging tunay ang santungan ning biye at lugod, para king sunod-sunod alahi. Ipagkalubyo po na ing kekong grasya yaing maging giya ning pamisip at kimot ding talasawang lalaki at babay, para ikakayap ding karelang pamilya at ding ega-naganang pamilya mabilog ayatu. Ipagkalubyo po karing kayanakan, ing akit daking pamilya, ing solidong suporta, para king karelang makatawong dignidad, at para king karelang panyulong, king katutuan at lugod. Ipagkalubyo po king uli ning lugod, ape pasari ng aning sakramento ning kasal,
Ya ing patutuna iti, miyasikan niya karing sablang kainan, at kapag subukan daralanan ding pamilya. King kapamilatan ning banal na pamilya ning Nazaret, at taguyod niya sanang mamunga ning Santa Iglesia, ing kayang misyon karing pamilya king mabilog ayato. King kapamilatan ng Kristong ginutamo, ing dalan, katutuan, at be, manggaman king alanganga. Amen. Banal a pamilya ning Nazaret, papagbanalan nyo lapo ring sablang pamilya. Talakad tangan po, manalangin tamo. O Diyos, sa igpami, kabang pakanan mo kami, king pamanganing biye. Ipagkalob niya naman siya, nagya kaming espiritu mo, bagay sunlag king kayang sala, panyatan ng Kristong anak mo, at kay king Ginoo, magaman king alanganga. Amen. Pasiluklo ko po sagli para karing announcement mine po. Maya paabakan po kay kayungan. King lagyo na po ning bibilog, king konseho pastoral ning parokya. King matuang pisamban at king katamong kaluguran na kura paroko, Yamong Arnold. King kaduang aldo ning simbambengi. Pasalamatan tala po ding migmas in charge, ding CPC sa Nicolas First. Pasalamatan tala naman po ding katamong sectors. Amigdaon ngayon kaduang aldo simbambengi, ding construction workers, carpenters, jeepney and tricycle drivers, farmers and fishermen. Karing kapatad tamong MRO sa serbisyo kini king matuang pisamban. Amani muna king pamagdaon, ding apostolado ning panalangin, at ding katamong CCD. At ding memaryo ning barangay San Nicolas. King pamangadi para king pamilya, apani muna ng Brother Alan Maragon and family. Palakpakan talangan po. Pasalamatan tala naman po ding sponsor king pamilya ning Nazaret. Amen ibat king barangay ning San Nicolas, king pamilya ng Sister Africa Yap. Magsalbi ko pong talakad. Palakpakan tala po. Dakal salamat. Dening dinakayo po king parokya. Karagdagan la pong pondo para king pamipagawa ning kaya katamong conservation management plan. Manano na sanang iting oportunidad ang maging kayantabi ng San Jose at Maria, king karelang pamaglakbe, mamuyang mayap at grasya king kayo pong pamilya. Bukas po, katlong aldo, migit-higit tamo pong pasibayo, kaya king matuang pisamban, abe-abe tamo pong pasalamat at pumuri king kaya katamong malugod na Diyos. Ding maging mas in charge po, ding CPC sa Nicolas, ding kaya katamo pong sectors sa Magoper, ding business owners, vendors, pakiabisan tala po nung ating kayo pong kasiping bale, kakaluguran, kapamilya, para abe tala pong panalangin. Din naman pong MRO sa Magoper, din kakatamo pong lectors and commentators. Ing manimuna naman po king panalangin para king pamilya, ing pamilya na pong Brother Edwin Martin. Ding pamilya naman po ning mag-sponsor king pamilya ning Nazaret, amanibat king Barangay Concepcion, Purok 9, Engineer Elmo at Daisy Hipolen family. King daratang pong Domingo, December 21, mika-renewal langan po ding hanggang Talasawa, ketiking kaya katamong parokya. Agkatanda kayungan pong simba, mag-offer at mag-renyong bawas king daratang Domingo. Pamalita tayo po ini, karing kaya katamong siping bale, kakaluguran at karing kapamilya tamo. Anti tamo mo pong kasal pasibayo, uling magmarcha bawat couple, ketiking matuang pisamban, misulod tamo pong maputing imalan, kanita para king katamong renewal, itamo pong Talasawa. Para naman po king programa tamo, king aginaldo, king matuang pisamban, at ing aginaldo ning matuang pisamban. At intapa mo ring available raffle tickets.
agkatanda kayo pong midake kening programa at malyaring lumapit karing kaya katamong PFC officers o karing leaders ketiking parokya. At inya pong 10 consolation prizes, 1.5 kaban prize, 10 consolation prizes worth 1,000 pesos. At ita pong third prize ita pong 65 inches smart TV. Ita pong second prize, ita pong kakatamong e-bike. At ita pong first prize, 100,000 pesos. May kabiyan na ka nga ginaldo king pisamban at inga pang chance sumambut dening regalo ning parokya. Katataulan po, pasalamatan tayo po yung kaya katamong Kura Paroko. Among dakal pong salamat, king pamipaga nakakaya kami ngining kadwangaldo ning simbambengi. Ing pamilya ng Jesus, dakale masanting ugali, pero ela meging sumbagal, bang ilang pilina ni nga pong Ginu. Kalupa kaya katamo, agyang nanumaning kakulangan tamo. Etapa murin may disqualified, king lugod ni nga pong Ginu. Pipilya na katamo, bang itas dangalan, ding balang metong kaya katamo. Sinalagpi nga pong ginuking balang pamilya, uling kaluguran na katamo, hanaping Maria, mabilog ayatu, malyaring mga di, uling kaya betaya, inga pong Ginu. Pasibayo po, mikitikit tang pasibayo bukas, same time, same place. Dakal po salamat. Palakatangan po. Ang kinumanatili, okay kayo. At keka ang timurin. Bendisyon na nakatangan po, ning malugod na Diyos. Igba, anak, at Espiritu ang banal. Amen. Ayang pang taniting misa, umekong ang po, king kapayapan. Salamat King Diyos.